Me mana achouba nangna kadaidano numaijing numisida boyingna imanaba ama onaruge tobone ima me ma chingnabadi fawi aduba hangludre me mana hoi hoi ngana hek halauko imaga wari ama sadoba leiko boyingna hoima asumna boying mafamdu yaure boying angang ama nektuna panthoida phone tawhali magi private oina thamba sim aduda angang aduna hello panthoina kana angang aduna sinthane ichan laktribo panthoina da sintha lai changle boying phone do loudspeaker thaduna sana hanbani panthoina ado da se kai dress machu selake angang adu boying da yenglei boying na haikro haibagi matagum ingi tawrami angang aduna black suit tawe panthoina o angang aduna adudi changlo ko thamlage panthoina hoi asumna phone do thamnakre boying na yam nungai jarina angang aduna hoi da adudi amo chatlage boying na hoi boying masadu humang napi kanglami mapunsida nupi unabasi ngasina ahanbani ngayaki matung chanu amadi panthoi changlei chanuna kaidale haina panthoina khangdi anidu koilei leiduna yenglami chanuna phone tokshiludana panthoi phone togi haiduna leithorakpada black suit tawba nupa ama yam chinglemna leptuna leirami panthoina chanuna kaidorage panthoina adagi sira black suit tawi haye chanuna oiramda wale atopa nupa amata suude panthoina changluraga oiramdradi amo chanuna oiramdragana oiramdredana adubu kayam luba pono anidu changlei panthoi pakhatna da sintha boying khangpre khangi leisut leithoklamde panthoi amuka sukawi panthoina da sintha khumlaktabaduda ikaiduna nonthaduna leikre panthoi boying mamaidu leithorai chanu khangpre khangi ngakna yengi pakhatpasu faurami chanu panthoida khuning thilli panthoina kaidorage chanuna yengo haiduna makutu thilli panthoi chanugi mataududa khangyeng lai panthoi khangpre khangi panthoi ima haiduna chanugi maningda lotkre chanuna ai diyawde ko boying anidugi mataududa nokningladuna noktholai boyingna kaidorage nabani ba sida koiraklira anidu khomde boyingna thoro osomda pakhanna tholai boyingna tadro thoi tholo haise boyingna tholo osomda pakna tholakte boying tadro haise tholo haibani panthoi tamna tholai boying anidu ikaire khanduna boyingna lao adagi sisida famlase kainom charuse panthoina yarni da boyingna hoi masi namanabi yaurishidi lao boying asi hairam laga chatkre anidu murum sonai panthoina chanua kamai tawdoino chanuna khangde ibema ai mihulga sudre panthoina nangdana ti ibema anidu ngangna duna chatlami boyingna phamo boyingna chananaba kaurami asumna chaba haurami boying panthoida ngasagi sinthangalbagi number du call tawshili panthoi khangpre khangi panthoi pakhatfana su loire phone du phat kakthalami boyingna kaidore thoi phone laido paikhatludana panthoina yarni ahum du chaba su loire chanuna kaka adudi ekhoi amok chatlage anidu chatpa hawi boyingna thoi anidu chapleplami panthoina kai haige boyingna aishu chatladabani thinbiramlage panthoi pakhatpana su loire panthoina hoi chanuna kainai bema amaduna kamai tawdoino panthoina chanua yaroi kona thengnaba haiduni asomna ahumdu chatlami chanu thinbirure anidu halakle boying lamhang amada gari khamlami panthoina kaidorage da boyingna kumlo
Panthoi tamna kumlai anidu garida nga thaduna leplami Boyingna thoi Panthoina Boying Panthoida phone toshili Panthoi kanano haiduna yenglami adubu Sinthagi number oirami Panthoi phone du kakthatlami Boyingna thoi phone do amuktadi paikhaludana Boying amukasu toshili Panthoi phone du paikhatli Panthoina hello ai phara amatare sauya deko Boying phone du nakongda thami Boyingna thoi Panthoi phone da su thoi haina kaurakpa Boying na su thoi haina kaurakpa da ngaklami Panthoina da Sintha tabro Boyingna thoi tai Panthoi Boying da yenglai Boying phone du loudspeaker thaduna Panthoi gi manakta pusilai Boyingna wahai amadadi hayudana Panthoina da Sintha Kauriba khonjel du Boying gi phone da tarami Panthoi ngakpana masadu gyan tajadre aduga phone du kakthali tanjadu da Chanu phone toshilai Panthoina hello Chanuna ibema nangki Sintha haibado noi kakado maliko aidi mabu black suit tawi ga haibaduda noi kakasu black suit tawi dudi Panthoi Chanu gi wahai duda Boying da yenglai Boying black suit tawduna lairami tasengna hairabada Panthoi masadu gyan tadre Panthoi phone du fat kakthali aduga Panthoi Boying da munna yengi Boying Panthoina munna yengbaduda kari soirabano khanduna masadu yengjai Boyingna thoi kaidorage Panthoi khumde adum yengli Boyingna thoi kaidorage haiduna Panthoi gi masadu nomlami Panthoi khonjel nitna Panthoina da Boying se da Sintha Boyingna mane Panthoi masadu amuke hena gyan mangsilakle Panthoi makok paiduna famtai Boying Panthoi gi matawduda pakhatladuna Boyingna thoi kaidorage kaidorage Panthoi kumde mapisu tap tarai Boying Panthoi gi matawduda haifam khangdraduna Sintha sakhibagi wari pumba lirami tasengna hairabada Panthoi shu ikai boy nungai taboy mitki pidu lepa laitana tarai Boyingna thoi danangbu thamoi singna nusi maram asina aina nangbu changi oina tawkhibane thoi Panthoi phung hawgalaktuna garida amuk nga thaduna lepi Boying su Panthoina hoi mai haidabaduda ikairaduna mamai lukthaduna lepi ngayaki matung Boyingna thoi nang yaningdrabasu yaningde hayu danangbu namha aduna nangi nushibabu lawroye thoi Boying ikaiba henmanduna mamaidu leithokre ngayaki matung Panthoi shu wasunga nganglaktabaduda Boying kaidorabano khanduna leithorakpada Panthoi leimaida taduna leirami Boyingna thoi kaidorage se hawgalo thoi Boying Panthoi bu pamkhatuna garida thangalami garidu nushiki mamang thangduna thorami numidangi matamni Panthoi hippi Boying su Panthoi bu gyan lakpa ngairami memana achauba isa thoibi bu kem tawdraba Boyingna ima gyan laktriye memana oh isa se maraibak onthokna thikreda ko Boyingna ima naudi chakchakraba memana sakre yamna di sadre nungai tramali machegi matawshida Boyingna masu machegi khanmada yang wajarabane adu imana haige haiba wado kaino ima memana achauba imasu ahal oshilaklabani do aduna imita imau isu gaido uningle ichabu luhongbirage khalle imana hinglingai nangi luhongbasi matang loirabadi imasu isorgi khuya tushina chatkiba ngamlani do Boyingna ima kaino hai desu khangde adubu as nupidubu kanano baima memana haima achauba nangbu ngauraba imabu nangi apamagi mayokta nongmata lepkraba isana supamba imana supamba kana oironege isa thoibi natana Boying nofetawi adubu Panthoigi matawduda Boyingna ima memana achauba kaino amo sukthari duna
nang atopa nupiga amuk khangnarabo boyingna as koi masidi ba khangnadeba sum thoina yaninglamdradi memana adugi oire adugidi kaim khalunuse tanjaduda panthoi gyan laktuna panthoina ima memana haima icha thoibiya nasa kaim tawdrabo panthoina hoi ima memana o adudi mama nangi sak laruge ko leiram asumna mema chatkre panthoina dabuye boyingna tai thoi panthoi tumina mu leikre boyingna thoi nang dadabu warobro sauningbro panthoina waraude sauningde boyingna nang dadabu warorongani sauninglamgani haiba khange nangi thamoigi apamba machet amata sukhangdana nafamda aigi kuina fomduna thamluba nushibase fongdukibani panthoina nabuye boyingna nushigi ipaksida iningtamna nushihibu hongi khalubani hinaw yaudraba hiburoi aduna karamna hidubu hongani adubu hiburoi aduna wana angamba pangal thawna fudoktuna holakpa mikupsidadi hiburoi adugi lamthungfamda yaramdai mikuptadi ningba kairaba matawbu lamthungfam phawba changshinba ngamdre thoi panthoi boyingi thajadana hayakpa wahi singduda nokningladuna nofet tawrami boyingna thoi nangido aigi thamoibu karimnaribra panthoina dabuye dana ngasaidagi nganglibado kaino nachal laksinba ngamdre wahidudi yamna phajai boyingna ngasaidagi aina nganglise kabina seireng thiba malobro nate aigi thamoigi choirone angaw aigi panthoina dabuye hainingbado dongdong haibiyu parman panthaido nachal gyan tadre kok ngawre boyingna ai nangbu nushi haibase khangdabroba hoi nangondagi aina yam halle adubu nushibadi chahida leitabane thoi panthoina dabuye nachal boyingna hayo nangya pamado panthoina nachaldi lairabini panthoigi wahaiduda boyingna lairabi oiraga kaidorage nangna lairabi oirasu nupa kayagi sanafam oirabasu nangi nushibadi ifamdagi mutpa leiroye thoi nangnabu thamoi singlabadi pumnamak mayoknaba ngamgani hainaba lei nushibadi khanbagi loibasu naidi yabiraktraba thamoidasu nonjabada ikainadabane thoi nushibagi miyoibagi kayagi thoinshini haibase kanasu hainadabani thamoida kana khangda faurakpaduni nushiba haise adunani taibang malemda lona nushinarise nangbu imung ashida lei haiduna kanasu leiti khanduna nam haduna nangi apambagi mayokta thabuk tawroye thoi nangishu apampamda haiba ama leirangani hayu dadada adu natraga nangi khanjaba kana leibage leirabadi hayu nangi ningba thongnaba dada nabung shakna kainadan pige haiduna boying mapi taithoi panthoi boyingi wahaiduda muna tarami mapisu tarami adubu wahai machet ama fawbudi nganglamde boying makha tarai boyingna thoi nangbu ahanba ukhiba numitudagi nangbu nushiki nanga naknanaba kay ama sushinki adubu naknare inakta nangna shatpi leirangum atopa lamlanba khoimu kayagi mityeng changhaningdabadagi nangbu ponda yukpa cheklagum thamkibane thoi adubu chekla adubu fajinduna thamba aigi itik leiramdre nang aigi proposal accept tawningdre haiba ai khangi maramdi nangi thamoida atopa kanagi machu sangkhibana phare dagi waisina nangi thamoibu wahanaba nangi pirangi haurakfam oirabadi da ngasidagi nangi namangda amu hana ularoi asumna boying ningamdabagi pirang taithoktuna thokre panthoisu
ꯃꯤꯉꯝꯗꯕ ꯃꯇꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯣꯌꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯤꯡꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ." ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯑꯆꯧꯕ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯆꯠꯇꯕ ꯏꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯕꯣꯌꯤꯡꯅ "ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯧꯅꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯅꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯅꯤ." ꯕꯣꯌꯤꯡꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯏꯠꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ, ꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯝꯕꯣꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯝꯂꯝꯒꯦ." ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯕꯣꯌꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯣꯌꯤꯡꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯟꯊꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯌꯤꯡ ꯄꯔꯁꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯣꯌꯤꯡ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯃ ꯋꯥꯈꯜꯗ "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯉꯪꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯗ." ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯄꯥꯟ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯧꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀ ꯁꯦꯠꯄꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ." ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ "ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯂꯣꯌꯥ, ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯂꯅꯤꯕ." ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯄꯥꯟ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯗꯥ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣꯕ?" ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯨꯕꯣ." ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ "ꯗꯥ." ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯇꯨꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ "ꯑꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯚꯥꯏ? ꯂꯣꯌꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯥꯏꯅꯦ ꯁꯣꯅꯣꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ." ꯂꯣꯌꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯁꯣꯔꯤ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯁꯨꯕ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤꯍꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯜꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯃꯐꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ?" ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯀꯞꯂꯤꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ? ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯩꯅꯁꯤꯗꯤ, ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯕꯣ." ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ "ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯏ, ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯊꯨꯡꯅꯖꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯜ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯚꯥꯏ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ." ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫